Hai chakwrak bukharo tini khang tam non nor khnari nai ang tam non tubui thaika tini hanya hai koktang kwtal norong ni bagui tini ni koktang kwtal ni bumungkai chakwrak do kwbangma borok tongla na chakwrak nungkwrak aboni tei kaisa koktang sui naka tini ni koktang kwtal ni bumungkai chakwrak borok ni bere borok bo tongo chakwrak hinui no borok nukjago labulasiya bibo bihiya bucha saka saya khabo khatiya abo haitongo kwbangma borok sala phatiktam thagya phatidok sajar bosanai dibor bosanai bukhok thak tongya samangno tongnai bonono hino bumung chakwrak asuk bai thagya nubun nungkwrak chakwrak rokno nasikla norok kuno jaga bo karjakya borok mokolsung tongo kaisomui tongo sikro gahai khobor nai tongo boro mano borok khnano chakwrak rokni abo simi no khobor bo nangya teibar bo nangya mosla phatui rijakna nangya abono hino bumung chakwrak baithang no naijao sak asuk samani ogwa pungya de bahake asuk saitongra khade bini bodla angle lasiu asuk pe thakai asuk ri tongo langmasi horyeg ungkhasi khingya wahan ada cher saisung ok pungya mairung bo sesa wahan bo sesa sekal jengna hai asuk budasa bini bumungno hino chakwrak tekarai tola jotono kwsak seislak masuk chakwrak rokni kasla bohok chathar manmani raikosni jormo sonini jormo olokhi borok lahorni jormo chakwrak rokni okpungmung kwrui taibo se chao buini no sanui kwthung bo chao kumun bo chao himtutui chao thututui chao temajat borok asuk chakwrak buini swkangno bo khuwa chakwrak himma kisani kokya lasime chingsa bui khana maya buisa lai khaibo nasik tongsinai lok khlaiui khuwa sinangnai bui huijak ruru bo rwtha ruru ganao taibo bo phairuk asuk jat borok chakwrak rokni khogui huibo chao bo buini chabo chakwrak nubun nungkwrak abono hino borok chapla chathar manmakhai yangma singniya sekal jengmasi borokno paio chathar bo mano nungthar bo mano wahan sesale chana sasungno sesa mairum khai saisung kokhinya tui khopsa phano nungnani nangyo bonono hino bumung chakwrak kisa phano bomya mukhang bo kwrak hambai tini ni chakwrak ni koktang orum pai khata khoro bokhoro norok naidi teri nene tapok di norok khoroksa no share khlailagi hambai norok ani video nai tongmani bagui ani blog nai tongmani bagui norok no pai phlaya hammai ro ta khoro bokhoro hambai